حكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan berkat rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkataan beliau kepada Imam Ali karramallahu wajhah. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Ali walittaibi thalathu alamatin ijtinabul harami wal hirsu ala talabil ilmi wa la ya'udu li dhanbi kama la ya'udu al halibu li dar'i. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, ya Ali, wahai Ali, walittaibi thalathu alamatin, bagi seorang yang bertaubat. Orang yang bertaubat itu, kata beliau, thalathu alamatin, ada mempunyai 3 tanda. Yang pertama, ijtinabul haram, menjauhi segala yang haram. Wal hirsu ala talabil ilmi, yang kedua, keinginannya untuk menuntut ilmu. Wala ya'udu li dhanbi kama la ya'udu al-halibu li dar'i, yang ketiga, dia tidak kembali kepada dosa yang dia perbuat sebagaimana tidak kembalinya air susu ke dalam kantong susunya. Alamat atau tanda yang pertama daripada orang yang bertaubat adalah ijtinabul haram, menjauhi segala yang diharamkan oleh Allah. Kalau nang haram itu Allah Ta'ala menyuruh samuaan dijauhi. Tapi kalau yang baik, yang ibadah, itu Allah Ta'ala hanya menyuruh apa yang kita mampu untuk menggawi. Nah, jadi beda. Larangan Allah terhadap nang haram semuaan jangan digawi, artinya ditinggalkan semuaan. Tapi kalau nang kebaikan hanya disuruh menggawinya seapa kita mampu. Nah, nang haram ini banyak. Cuma di antara nang paling berat sesuatu nang haram itu diantaranya juga adalah menzalimi orang. Nah, menzalimi orang lain itu soalnya berkaitan dengan 3 macam. Ada kalanya menzalimi orang itu bersangkutan lawan dirinya, diri orang tersebut. Ada kalanya menzalimi orang itu bersangkutan dengan hartanya. Ada kalanya menzalimi orang itu bersangkutan dengan kehormatan orang tersebut. Nah, kalau ini bersangkutan lawan diri misalkan, itu seperti orang yang membunuh, orang yang menyakiti tubuh seseorang, nampar misalnya, atau yang melukai kan. Nah, itu dijelaskan di dalam fikih, itu orang itu harus dikisos, harus dibalas. Kayak seorang membunuh, kayak apa balasannya? Dikisos orang itu, atau bayar diet orang itu kalau diampuni oleh ahli waris. Nah, itu sudah dijelaskan di dalam fikih. Ini kalau menzalimi yang bersangkutan lawan diri seseorang. Nah, kalau menzaliminya itu bersangkutan dengan harta, maka kewajiban bagi orang yang menzalimi itu ketika dia bertaubat harus mengembalikan harta yang pernah dia menzalimi oleh orang itu. Dikembalikan. Apabila ada lagi orangnya, cari ahli warisnya, kembalikan di situ.
pernah mencuri misalkan, pernah merampok, nah itu wajib mengembalikan. Kada deliki aja orangnya meninggal sudah, nah cari ahli warisnya. Cari ahli warisnya, kada dia juga kayak paham aja, ada barangnya. Nah bersedekahlah dengan barang tersebut terhadap orang yang pernah kita zalimi. Nah aku bersedekah atas nama orang yang pernah aku zalimi tersebut. Nah, kada dia juga hartanya aja. Nah, kayak paham, bersedekah kada kawa, minta ampun kada kawa, orangnya kada dia lagi. Kayak paham, banyakilah amal ibadah nang sekira-kira kaina di akhirat kada rugi bayar. Itu kan karena di akhirat gini disuruh membayari nang itu. Jadi banyakilah amal ibadah nang sekira-kira kini ketika di mizan, ketika di timbangan, amal ibadahnya masih melebihi terhadap dosa yang dia perbuat terhadap orang yang dia dizalimi. Aja kok tapi ibadah juga kulir. Nah, ibadah. Jalan terakhir bagi orang tersebut siap-siap untuk menyandang dosa terhadap orang yang pernah dia zalimi. Siap-siap lagi gitu lagi di akhirat. Siapkah diri kita untuk menyandangkan dosa yang pernah orang yang kita pernah zalimi terus? Siap-siap itu aja lagi terakhir. Nah, ini kalau bersangkutan dengan harta orang lain. Tapi munnya sudah diridhokannya, dimaafakannya, ya ala kulli hal. Alhamdulillah kalau nang kayak itu. Diampuninya. Nah, kemudian kalau menzaliminya itu bersangkutan lawan kehormatan. Nah, kalau bersangkutan lawan kehormatan ini seperti apa? Seperti ghibah dan namimah. Ma'adu domba orang, atau dia pernah menggibah orang lain. Karena dosa daripada nang ma'adu domba itu ma'adu domba orang, maulah orang bakalahian gara-gara seorang, itu luar biasa juga dosanya. Atau dia menggibah orang lain, nah ini dosa terhadap kehormatannya itu, menzalimi kehormatan orang lain. Kayak paham aja. Nah, ini kalau inya menggibahnya itunya ada dua. Kalau nang gibahannya itu kuyaannya itu menguyah itu sampai kepada orang nang dikuyanya, inya mengunyah orang sampai hambatan seorang yang lawan nang dikuyanya, itu minta halalnya ya Pak, langsung ke orang tersebut minta halal. Nah, minta halal aku semalam pernah menguyah ambian sampai lon sidin kan. Nah, diampuni sidin tu syukur, bila kada diampuni itu awaluh alam lagi nanggai Pak. Nah, amunnya kada sampai pada nyaman sedikit. Nah, kada sampai nih. Nah, amunnya kada sampai, kada apa caranya minta halal secara umum aja, minta halal lah, minta ridho. Seandainya disampaikan kalau bina sarik, nah itu banyaki istighfar terhadap diri sendiri, banyaki istighfar memintakan ampun terhadap orang yang pernah dia ghibah. Nah, itu kalau nya kada sampai. Nah, nang sampai itu nang bisa sedikit. Nah, mau sampai paksa meminta ampun lawan orangnya karena suah ketahu sidin pada seorang menguya sidin. Nah, itu harus meminta ampun lawan orang yang pernah dia ghibah. Nah, ini caranya menzalimi terhadap kehormatan orang lain. Nah, jadi itu nang dosa-dosa nang perlu kita itu bertaubat daripada dosa tersebut. Ini sahabatan orang, ya, sahabatan orang hampir karena jangankan orang awam, kita nang orang-orang yang berilmu pun kadang-kadang terasa nyaman menggibah itu, terasa nyaman madu domba itu kan kada sadar padahal beilmu aja kan kita tuh orang tuh nabi ilmu aja tuh
Tapi ketika dia menggibah orang lain terasa lezat bagi dia di mulutnya, padahal itu terasa busuk baunya. Kalau dicium dia apa? Seandainya keciuman baunya itu terlalu busuk gitu. Jadi kadang hanya orang awam karena orang yang berilmu pun bisa jadi orang itu senang menggibah orang lain. Kemudian yang kedua, wal hirsu ala talabil ilmi, tanda orang bertaubat katuju inya menuntut ilmunya, menuntut ilmu. Sudah Tuhan ini aku jadinya lagi ada suah hadir ke tempat-tempat ilmu, aku tubat sudah barang waktu Tuhan ini barang aku tuh hadir ke tempat ilmu. Nah itu tanda juga orang tuh bertobat. Jadi orang kenapa lagi pian udah Tuhan nih masih hadir ke tempat penuntut ilmu, ke tempat ilmu. Ujar sidin, harapan aku dengan duduknya aku di majelis ilmu, harapan aku mudah-mudahan aku meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Dalam keadaan menuntut ilmu. Berapa banyak kan orang yang hadir ke majelis ilmu itu mendapatkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan hadirnya seseorang ke majelis ilmu, ke tempat penuntut ilmu itu lebih baik daripada salat sunnah 1000 rakaat. Salat sunnah 1000 rakaat masih lebih baik hadir ke majelis ilmu. Lebih baik daripada menyaksikan 1000 jenazah. Berapa orang yang mati misalkan 1000 orang hadir kenang 1000 orang tuh masih lebih afdal duduk di majelis ilmu. Nah ini nang Nabi sampaikan nang sakira diambil pahalanya. Ibaratnya kan kayak contoh kayak buhan bibinian. Buhan bibinian kan kada mungkin menghadiri jenazah. Ke kubur tuh kada mungkin kan hadir ke kubur. Kayak apa aja kami menghadiri ke kubur. Sedangkan kami dilarang untuk hadir ke kubur. Kayak apa kami mendapatkan pahala supaya kami dapat juga pahala seperti orang menziarahi ke kubur, mengantar jenazah ke kubur. Yaitu dengan dengan menghadiri majelis ilmu itu lebih afdal daripada nang hadir kata dia. Ini bagi bibinian dah. Jadi hadir ke majelis cukup sudah ketimbang menghadiri jenazah tadi. Bibinian umpat juga ke kubur. Ibak kubur samping-samping hendak baca talakin ngalih dikelilingi bibinian itu kada disuruh untuk umpat ke situ di rumah, jangan umpatan ke situ apalagi anu umpat juga betatai duduk langsung talakin sini tak paling salah-salah baca talakin datang 3 ikung malaikat dia napa ngan dihiga bunga sebenar kan ingat lagi lawan mayat tukang talakin itu anak berjauh-jauh artinya menghendak juga jauh-jauh nang segera kada beparah kami terakhir di rumah sudah. Kalau tak banyak mudaratnya lebih besar pahalanya hampian di rumah ketimbang ke situ. Itu lebih banyak ketimbang di rumah pahalanya ketimbang umpat ke dalam kubur situ. Ada usah gitu. Kita banyak melihat yang itu. Setiap ada penguburan banyak ngalih benar lalu hendak ke kuburnya tuh ngalih benar. Ngalih benar. Cakap bang pernah lihat malihati juga nak dulu untung ada turun mau bang ya. Anak itu tuh ada manfaatnya anak itu tuh bila bina mahaur but orang tuh situ suruh mahaur gitu ini maaf bibinyan lah kadusah
Harusnya ada sudah Nabi mencarikan solusinya, menghadiri 1000 jenazah baik, cuma lebih baik menuntut ilmu. Hampian duduk satu umat di sini paling setengah jam ini, nah setengah jam itu sudah lebih besar daripada sampian menghadiri 1000 jenazah. Ada sudah yang lain, jadi kalau saya di situ ini wabah itu hampir seberitaan orang-orang ada acara meninggal itu nampak ada kebanyakan kayak itu binian. Nah itulah orang yang hadir. Kemudian Nabi hadir ke majelis ilmu tadi lebih besar pula daripada mailangi 1000 orang nang dari. Nah itu pahala daripada orang yang hadir ke majelis ilmu. Nah, paling kurang orang yang hadir ke majelis ilmu itu adalah mendapatkan pahala fisabilillah. Ketika orang meninggalnya itu, meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, itu derajatnya di dalam surga seperti derajat para anbiya. Ujarnya aku hadir nih di majelis ilmu nih hari Ahad pagi. Kayaknya hadir pulang. Aku berniat pulang kena hadir. Siapa malam Kamis ke sini, malam Kamis soleh. Nah malam Kamis, kayaknya aku hadir pulang berniat kena pulang malam Sabtu. Akhirnya garing orangnya. Itu dicatat terus tuh orang itu kena niatnya. Ya almarhum Pak Haji Dermawan ini, termasuk orang mempelopori juga nih orang ini, termasuk masalah pengajian ini kalau beliau. Berkat beliau, ulun mungkin 2018 biasanya. Sidin tuh menyuruh ulun untuk mengisi di sini. Berapa kali ulun ada kawaju ulun. Sehingga Sidin tuh memaksa ulun, maksa. Ya ulun coba ke sini. Sampai weh ini matan 2018 sampai weh ini maksudnya berkat Sidin tuh. Berapa ulun mengisi di sini, Sidin dapat juga pahalanya tak. Pak Haji Dermawan tuh meninggal Pak Sidin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mudahan Sidin dapat rahmat. Itu Sidin tuh tenang. Orang nama memfasilitasi terjadinya majelis ilmu nangka ini berapa pahalanya. Itu nang Sidin sebagai anggota, panitianya kayak apalagi dapat pulang, ketuanya dapat pulang, kaum dapat juga kaum yang tinggal tapi ya kadang tinggal dua ulun tinggal ya kaum Pak Ampih kaum menjadikan macam-macam. Ada orang lagi mangkat seorang nih ulun gini angkat dia seorang kaum, jika kaum ini angkat seorang udah nak lagi imbah ada kalau ditinggal. Banyak nama fasilitasi kita nama untuk menuntut ilmu ini. Berapa pahalanya nama itu tak? Meninggal tapi kayak lagi noleh. Meninggal meninggal nama itu tuh dapat apa? Pahala menuntut ilmu, pahala jihad fisabilillah. Luar biasa. Itu aja kita mengambil. Nah, di akhir zaman itu nampang lagi menuntut ilmu lagi nang kita kau. Sekalipun kita hadir ke majelis ilmu tuh ada paham. Ada paham. Umpat juga membawa kitab buka juruk bila guru tutup juga. Takuni nanti halaman berapa? Oh, dia tahu juga aja halaman berapa kan ini. Harus baca. Harus baca cuma umpatan dan lain dapat pahala kan? Dapat juga pahala kan? Atau beristilah pulang kalau tidak ilmu itu cari kipas angin, mana kipas angin namparak, tak kipas angin, cari kesandiran, dia guru al-fatihah juga, betul kayak lagi, tuntung orang apa namanya majelisan bangun, 4 guring orang ini, dapatlah pahalanya itu, dapat juga pahalanya nang 1000 rakaat tadi, hadirkan itu luar biasa tuh apalagi kalau orang yang paham apa yang disampaikan paham apa yang disampaikan oleh gurunya itu apalagi nang kayak itu orang yang hadir hanya untuk nang kayak itu sudah dapat 1000 rakaat apa yang dijelaskan di dalam hadis tersebut. Jadi luar biasa. Itulah amalan kita tuh di akhir umur kita, di akhir tuh yang sudah jelas pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak nih. Banyak ada orang tuh
jadi ulama besar. Ada di Jakarta tuh ngaran sidin tuh Muhammad Syafi'i Hazami. Nah, itu terkenal tuh di Jakarta. Tuan guru besar di Jakarta tuh kiai. Nah, beliau itu kadeswah mondok pesantren kadeswah. Kadeswah keluar daerah belajar kadeswah. Hanya bagian beliau matan lagi halus dibawa oleh pakaian kayak ini kawitan juga dibawa oleh nang kawitan atau kayak sidin itu ke pengajian langgar dan masjid yang ada di sekitar kampung. Kena ada pengajian di sini bawa anak nih umpat hadir duduk di situ. Kena ada pengajian di langgar itu hadir pulang di situ. Nang kawitan membawa. Hanya dalam seminggu itu hibak. Kayak tupang terus. Nang digawe sidin akhirnya apa? Ketika sudah ganal sidin apa? Mampu untuk membaca kitab di hadapan Habib Ali bin Husin Al-Attas. Nah di situ sidin belajar beristilah. Belajar beristilah lawan Habib Ali Husin itu belajar membaca kitab nang Melayu aja. Nah membaca kitab di hadapan nang sidin. Akhirnya apa? Menjadi ulama besar berkat majelis-majelis ilmu nang disediakan, nang diadakan di langgar dan di masjid-masjid di sekitar kampung. Nah ini ada tradisi kita modern bahiri sudah berpengajian di langgar lawan di masjid-masjid ada manfaatnya. Ada manfaatnya. Nang jelas untuk nampak tempat kita menyiram lawan hati. Karena hati itu kalau kada disirami mati. Kayak makanan aja, kayak apa aja, kayak awak aja juga. Bila kada makan, gering. 3 hari kan kada makan. Nah, baju kada makan, gering. Ya Allah, aku aja 3 hari dia kada makan nasi. Nah, cuma untuk 5 sebiji kada makan lah. Itu kada gering entah. Nah, sekali ke warung untuk 5. Nah, itu gitu aja jadi dengannya. Jadi mati hati itu kayak itu juga apa? Bila kada makan mati. Maka hati itu bila kada disirami mati. Jadi paling kurang ujar Syekh Maimun Zubair kata beliau, paling kurang itu 1 minggu itu harus ada penyiraman hati. Paling kurang itu. Kalau sudah sebulan, nah itu bisa keras hatinya. Nah jadi seminggu itu harus ada hadir ke tempat-tempat ilmu untuk menyiram hati nang gersang. Hadir di situ. Nang segera lembut hatinya, nang segera lembut. Nah itu nang kedua, hirsul ala talabil ilmi. Ingin sekali katuju benar orang itu menuntut lawan ilmu. Nang ketiga, wala ya'udu lidzanbi kama la ya'udul halibu lidar'i. Kada lagi kembali kepada dosa yang dia perbuat sebagaimana kada kembalinya air susu ke dalam kantung susunya. Kada tabulik lagi tuh. Nah, kada hakun lagi menggawi yang artinya bertaubat. Nah, jadi sebagian ulama mengatakan sekurang-kurangnya kita itu dalam seumur hidup ada menggawi salat taubat. Nah, salat taubat. Aku sembahyang sunat taubat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, sekurang-kurangnya dalam seumur hidup sekali menggawe. Nah, kayak bacaannya ya kayak baca Fatihah yang betul ayatnya napa nang seorang hafal baca ayatnya tuh ayat rakaat pertama, rakaat kedua kah baca Fatihah, baca ayat atau surah nang seorang hafal. Mun padahkan surah Al-Baqarah kalau pindah kada hafal han ya lo. Han napa nang seorang hafal nang handap nang panjang atau serah. Napa nang seorang hafal baca nang paling baik itu jadi orang kul ya ayyuhal kafirun wan qul huwallahan jadi kul itu paling baik jadi orang bahari sudah ada siapa nggak ada hafal kita. Nah imbahnya kina di sujud terakhir berdoa lawan Tuhan. Berdoa napa nang pertama Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Ya Allah berilah kami husnul khatimah. Nah, itu meminta supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, kemudian meminta ditetapkan iman di situ.
meminta ditetapkan iman di dalam sujud nang terakhir. Nah itu kalau orang nang hendak sembahyang sunat taubat. Nah, jadi wala ya'udu lidzanbi kama la ya'udul halibu lidar'i. Kadah pun tepang lagi bebulik lawan dosa. Kadah pun bebulik. Nah, karena kalau orang sudah bertaubat, selama dia sebelum napasnya berada di tenggorokan, itu diterima oleh Allah taubatnya. Nah, diterima oleh Allah. Oleh sebab itu banyakilah meminta ampun lawan Allah. Minta ampun daripada dosa-dosa nang kita perbuat. Nah, lebih-lebih kita berbuat dosa nang besar, diwajibkan untuk bertaubat. Nah, banyak orang nang bertaubat itu orang nih dosa-dosa besar nang dilakukannya. Nah, bedang sanak nang seikung ahli taat, nang seikung ahli maksiat. Nah, jadi nang ahli taat ini ndang sanak di bawah berbeda sembahyang terus. Nah, nang kakak di atas. Nang kakaknya di atas orang mabuk aja. Mabuk macam-macam gawian di atas. Nah, akhirnya digoda oleh iblis. Uji iblis nang digoda nih, nang di bawah nih. Ikam nih aur beribadat terus. Palihati kakakmu di atas tuh nyamannya lawan dunianya. Coba sekali-kali barang kamu berbuat maksiat, kayaknya imannya bertaubat. Nah, imannya bertaubat. Tapi kita sudah dalam hati, iya deh, ujarnya, cak aku menggawi apa nang kakakku gawi juga sama. Satu mat barang, ibaratnya minum satiku barang malah saya, imannya bertaubat. Ujar nang kakak di atas juga, nyamannya ading di bawah, inya taat lawan Tuhan. Lezatnya inya beribadah lawan Tuhan. Asa hendak juga aku anak bertaubat aja kakak. Nah, jadi nak kakak turun, nah ading naik ke atas, anak berbuat maksiat nih Jun ading. Nah, ketika sampai di tengah tangga, nang kakak tagulintis, rabah gugur pas tertimba ading tadi mati berdua. Nah, mati berdua, akhirnya dihisap nang kakak dihisap masuk ke dalam surga, nah ading dihisap masuk ke dalam neraka. Maka ading pak ibadat. Dengan sebab apa? Dengan sebab niatnya tadi. Nang kakak berniat hendak bertaubat, nang ading berniat hendak bermaksiat. Tapi tegawi sudah. Nah, berjalan sudah. Nah, itulah Allah Ta'ala membalas orang tersebut. Bila kita berniat hendak bertaubat dan kita gawi taubat kita, mudah-mudahan taubat kita itu diampuni oleh Allah dan diterima oleh Allah. Dosa kita diampuni dan taubat kita diterima oleh Allah. Nah, inilah yang kita harapkan daripada hadir ke majelis-majelis ilmu. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah dan kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi ni'matin salihah jami'an syarra fid din dunya wal akhirah. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim qulubana wa sallim tauhidina wa sallim i'tiqadina wa sallim jami'an muslimin wa sallim bi rahmatika ya sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi.